Dion Osagie, Ambassador Dion Osagie, wetin you go find for Albert house? I dey ask you. Dion Osagie, you say if anybody no fit tell you say you fuck up, eh, I go tell you say you fuck up. You mess up. Wetin you go find for Albert Obaze house, Dion Osagie? Hello guys, my people, I'm back again with another video. All right, so guys, no be small thing o, saga continue. How we want to settle this whole issue between Odion Osagie and Albert Obaze? My country people, I believe say a few days back, all of una see the viral video concerning Odion Osagie when he take go Albert Obaze house. You understand? Stand for gate. And e own person, whether na e driver or e brother, sister, e girlfriend, I no really know. That one come dey inside car, dey video am when e stand for somebody gate. Of which this guy really take a lot of risk. You understand? Somebody say no wan be your friend. To do friendship no be by force. According to Albert Obaze, he don repeat him words several times without number, say, I no, Odion Osagie, I no wan be your friend. You understand? Somebody say you no wan be your friend, you go stay clear from am. You understand? So guys, this very video wey I carry come, make una relax. I go play the full video. My own na to drop update here, and una own na to drop una opinion for the comment section. You understand? In case you come across this video, make you make sure say you watch the full video and make sure say you drop your comment for the comment section, because through your comment now I go take know wetin be your opinion regarding this very update wey be like say me I carry come between Albert Obaze and Odion Osagie. Well, guys, make I no too talk, make I no too waste una time. I go leave una with this very video, make una watch am. Meanwhile, my name still remain Uromi Pikin. In case today na the first time wey you dey come across this YouTube channel, you are highly welcome to Uromi Pikin World News. Kindly share out this video, subscribe for more update. No fail to hit on that notification bell so that whenever we drop any new update, you go be among the first person wey go receive the notification. So guys, I go see you now for the ending of this video. Dion Osagie, Ambassador Dion Osagie, wetin you go find for Albert house? I dey ask you. Dion Osagie, you say if anybody no fit tell you say you fuck up, eh, I go tell you say you fuck up. You mess up. Wetin you go find for Albert Obaze house, Dion Osagie? Albert say no wan be your friend. You never hear word. You no dey hear word. Say no wan be friend with you. Wetin you find go for go? Wetin you find go? Wetin you find go house? You tell am say you come your house. I dey ask you. Is that how things are done? You live in the United States. You live in Canada. You go person house like that for Canada, say without you not tell am say you come your house. I'm asking you. Dion Osagie. Which kind of problem na this one now? Why you dey behave like you, Dion Osagie? The man just told you that he don't need your friendship. Why you not stay on your own and go about your normal business? Went to somebody's house to look for somebody without even calling anybody that I'm coming to your house. That things are done. You claim to be an American citizen. At least you grew up in a civilized society. You know what is right and what is wrong. What is the meaning of this bullshit? Even I just get another thing for myself. From the way you dey act so, e be like say you get another thing for mind, because as I dey like this so, even the Albert Obaze in question, I no dey go him house without I no call am. He know me, he go tell you, he know me, my younger brother. Even you too, John, my younger brother. I stand in a position to correct both of you, both you especially Dion Osagie. The man is telling you, I don't want your friendship. What are you going to look for in his house? I'm asking you, Dion Osagie. Kill any man tell you want to join, that's what you put on mind. Because I said, I think you want to look at make am be now. That's what you put on mind. Which kind of nonsense dey always on? How about I call your house once, you know where you dey stay? I dey ask you now, Dion Osagie. Because some of the people around you will not tell you the truth, say you dey fuck up. You mess up. I mean, they send you go, they send you come, they send you come. From wetin dey go, they send you go, they send you come now. So, you can't want anybody stand now. I don't understand. You your car fast. Enjoy. You know your car fast. High tech. No go there again, Dion Osagie. You don't have anything there. You have no business there. The man tells you that you don't want to be your friend. To hell, then go about your normal business. You have other people that are your friends. How about don't even know where you live, where you stay? You dey find am dey go house and you get wetin you want now. You get nothing for mind. Enjoy Osagie. Maleke dey go talk to Dion. Make you use the car fast. Because all the friends go tell you the truth. I'm telling you, don't ever, don't do that next time. You go to jail, man. You understand what I'm saying? You go to jail. You go come, you know, as you take Canada, so you John Sagi, when you and your wife get small wahala, sis. Will you go to your wife, where your wife dey stay without calling, letting her? You no go jail. When I take things for granted for Nigeria sef, take gloves into your hands. Then tomorrow after come police come arrest you, na be like your president. The man don't want to be your friend, man. Come, listen to me, John. Don't do that again. And you claim to be an educated somebody. What do you mean of this bullshit now? I don't know, I tell you, don't do that next time, eh? Don't go person I don't invite you. You don't want to be your friend. I just can't afford to be friend. I don't, you don't need your canvas. You know, it's high tech, John Osagie. Don't do that next time, oh. So you, that's a girl you put your mind when you put what you want to plan to do that boy. Because of course, because the man is telling you that don't want your friendship, you keep looking for this man. It means you get into your mind that some people see him, no. I'm not gonna do it next time, man, learn, man, learn. Slay my other fresh, man, learn. So guys, I hope say you watch the full video, no be small thing. I hope say una watch the full video. Wetin be una opinion? As I first tell una, my own Uromi pikin na to always dey drop update for una here, you understand? And una own opinion, e dey very, very important, because through your opinion, I go take know wetin be your, you understand now. So guys, this other update dey come from Timaya, no be small thing o. Timaya say, "May God not let me fall in love." My country people, Timaya dey pray to God say he no wan fall in love for the rest of him life. He no wan fall in, he say he no wan even experience am at all. My people, this one shock me o. Somebody go dey pray to Baba God say he no wan fall in love. Well, na him life. You understand? Nobody go fit choose for am. You no fit tell am wetin he wan use him life take do. Na him life. Moreover, no be small pikin. You understand? Well, guys, as I dey always dey tell una here, if you come across am, no fail to always drop your comment, because through your comment, I go take know wetin be your opinion regarding this very video. So guys, this other video wey I dey see for my screen, so wey dey display so, Oga Jibrin wife don go celebrate him birthday for Dubai. When I mean Oga Jibrin, Oga Bubu, Oga Buhari, Muhammadu Buhari, na him wife una dey see for my screen. So him go Dubai, go celebrate her birthday for Dubai. Meanwhile, the wife of all the governors wey be like say, man, the 36 states wey be like say we get for inside Nigeria, all the governors' wife, my people, they go Dubai o. Una need to watch this video. When I come across this video, now I say, you no see them, yama yama set of people. Na all this one, now una dey use our money take dey do for Dubai. The poor are getting poorer, while the rich are getting richer. My country people, how una see this update wey I carry come? I see the video, the thing really touch me. Say this woman go Dubai, go dey celebrate her birthday. You go ask me when this woman don use her own hand take work once. Wetin you don do, wetin you don contribute to the economic of Nigeria when you pack our money go Dubai, go dey celebrate your birthday? Well, no be your fault. Na our fake government anyway. Well, guys, make una watch this short video while I go see una for the ending of this video. So guys, I hope say una watch that short video from our presido wife. He pack all the old first ladies wey dey Nigeria comot. They go dey waste money for Dubai. Pack all the old first lady wey be like say, man, dem dey for all the 36 states for Nigeria. They go dey celebrate birthday for Dubai. My people, me and you know say Dubai na small London, very expensive country to be and very expensive country to live, you understand? Me and you know say at all, at all, the money wey this woman go spoil for Dubai now, e go feed one state for Nigeria. E go feed the entire state for 1 year. The money go still remain. Why all these people just decide to dey waste our money like this? Why dem decide to dey run our economy down like this? I no really know. You understand? Me coming across this update, and the thing really touch me, me Uromi pikin. Why people dey Nigeria, they no dey fit afford rice, they no dey fit afford beans. onions, tomatoes, garri, just name am, dem no dey fit afford. Because why? Because of this your husband regime. You understand how we say no be where this video dey go. I for use some kind word wey be like say me myself go even like how we say you go fit see the video. You understand? Make you know say Nigeria youth are not smiling. We are angry. You understand? Carry you all these first ladies wey dey Nigeria, una go dey celebrate birthday for Dubai. Well, on the last day, the Dubai wey you go today now, you no go remember. You understand? Instead, when you go take go open your find, look for, no be even find people pick for street, try open orphanage wey be say you go dey feed people. Your husband fail, you yourself, you come still fail. You no dey fit advise am. Birds on the same feather. The thing really dey touch me anyway. So guys, this woman wey una dey see for my screen so na one of our popular activists for Nigeria wey dem dey call Aisha Yusuf. Una see the way this woman take blast the Minister of Education, because it's like this Minister of Education get meeting with students. You understand? So during that meeting, this man wetin he call himself, he come waka comot for the midst of students. My people, if una see the video, the thing really touch me when I come across this video. You understand? But the video no be video wey I go fit put for here based on the way the background take dey. You understand now? So guys, this other update dey come from Mazi Nnamdi Kanu. Una know say ever since then, when this our brother take dey under DSS custody, we dey pray to God make e be like say may God touch their heart one day, make dem release am. You understand? Because this one na the kind of people wey we dey find. Though he no dey fight to rule the whole Nigeria, he say he need him own part of the, you understand? He say make dem share garri, make everybody collect spoon, collect plate, go dey soak him own for house. You understand? Of which Oga Jibrin say no, na him kaba. Till this regime finish, you are going nowhere. My people, so the breaking news now is that DSS, dem no dey allow this man lawyers go see am. You understand? Of which the update really dey sad anyhow. Me, I never see anywhere somebody go dey, whether na prison, police station, is allowed. Na normal. Anybody can go in there to see am. You understand? Only say that they give them time wey be like say, man, e go spend with that person. But DSS, dem no dey allow this man lawyer. Lawyers for that matter o, dem no dey allow dem go see am. I no know the kind country wey we really for come, Nigeria sha. E get some kind update. The thing dey make me, Uromi pikin, dey shame, you understand? Because Nigeria as a country, dem no dey act like country wey be like say, man, dem don colonize. Dem no dey act like country wey be say, man, dem dey rule as 21st century. Una understand? Well, guys, I go leave una here once again. My name is remain Uromi Pikin. In case today na the first time wey you dey come across this YouTube channel, make you help me share out this video, subscribe for more update. No fail to hit on that notification bell so that whenever we drop any new update, you go be among the first person wey go receive the notification. No fail to drop your comment o, because through your comment na I go take know wetin be your opinion regarding this very video. Your comment dey very, very important, you understand? So guys, I go see you now for the next update coming up soon. Respect, one love, guys.